Halo baik, dan juga masih kembali sini buat libur tuan rumah di buat semua kali dan serta bertemu dengan kami dulu. Iya, tak nanti kita bisa cut dikit. Ya. Dan juga masih kembali di sini bergabung bersama Jack Gehong yang tak asing lagi di dunia persilatan. Di dunia persilatan yang tak asing lagi mungkin para kaum milenial mungkin lah tahu ya. Ya. Bersama pria yang satu ini tanpa tidak gagah tidak lara. Ya. Bisa. Yang paling ganteng stok terakhir. Ganteng stok terakhir itu Kalau ganteng stok seterusnya masih banyak nih. Ya. Masih. Dulu kok ganteng stok terakhir mah. Pemergen. Kini Kini tidak nih. betul. Tempi gelombang. Dek. Lah tempi gelombang deh. Sadarlah Habis. status. Biarlah. Biarlah. Anak-anak, Pak. Anak apa lah? Oh pia, Milo. Ganti. Tuhnya lagi sibuk main HP. Tengah. Dak cia lah. Tu lah balaki cik tu mah. Dak cia lah. Ikut nandun balaki lah. Ya, lah, Lo balaki kini lah. tang lah dua. Kabalago kita. Sabar lah lu. Oh, siapa tamu undangan tu beh? Hai. Lah. Tapi siapa? Takah tu nyapu tamu undangan mangga hai nak kan iyon ni. Le ni iyon indak dah ni. Indak kan? Apa cebang tadi? Siapa tamu undangan? Hai. Kan lah dah. Takah tu saja. Ya. Cuma nyapu cewek lah lo mbak. Aduh. Pandai jangan pandai baca cewek cie jo. Kondak cewek malam Senin jadi malam Minggu jo, malam Sabtu malam Minggu jo, malam Selasa malam Minggu jo. Ketika bujang lah udah tu. Bujang pak. Iya. Wih. Ada kayak nak. Ndak mereka calon minantu pak no. Lebih gagah bariko. Sungkal lah Pak. Lah. Tapi ini oh jangan pak. Perjuangkan. Cinta tuh butuh perjuangan. Ndak pitih sih do. Lah siap. Lah. Cin dua cek nih. Hey. Baru samini demi lelo saya. Nan. Santa Pak. Kama? Sementara. Kama? Dak. Biasa bujang. Jadi si Pak aku ambil si Pak. Sebentar yo. Sebentar aja 25 lagi. Tidak sebentar. Apa orang tidak pernah berdoa Pak Mak? Tak pernah Pak mudo apa lagi langsung masuk bui. Hop, sini. Hop. Anak-anak sia. Mari, kau nak kau jongkek lo. Tak boleh kau jadi mana turun. Hoi ondeh kapuyok lah jambara hari kini ba aku waang alun jo pulang juo. Sabalu yo. Aden caliak dari tadi ang duduk jo anak dan kini harilah larui kulo. Masa iyo. Esa dari kini sugiro ang baranja kalau indak namuh kapalo ang den pijak sabit dari tadi jangkang den lama-laga dan indak katuju punyo minantu biawa. Oi gae muncung tolong dijago taburan sang wakenan ibuenyo bantu dulu ndak pernah muda bini saja sagaro batundo. Tak pernah. Onde Pak gae mangalo apa kamari indak tahu dek apa dan sedang bacewek. Cewek sana seorang. Dan nampak curiga pulo dan hanya mau tak sajo ini salah do marese-rese. Marese. Tadi kan apa ala dan balikan lape Habis. ditambah pulo kacang api tigo suke Habis. tapi manga kini apa kasal mangeje tolong lah mengerti abak sakete. Hai pajako yo anak durako kawaden nyoman lawan sajo joa baang haden labiat tuo beko ang pasti masuk narako. Alah mulai kini pulang lah ya. Dak sebentar menanggung Pak. Nak do. Menanggung tak Tak ada gantung. izin membawa anak gadi orang sampai yang 12 malam. Iku anak kau jongkek lo mak mama Oi. kasinan. Anak apa kada apa? Indah sih. Tuh Tapi apa harus memilihkan minantu menjadi untuk anak apa kau? tu mangko aja lama-lama no. Surang tu Pak.
sulang. Yo, Pak lah berdua gini. jos ya. Tamak ah. Mah, Tamak tuh. tak mungkin lah. Hah? Tak mungkin. Mungkin lah. Tak. Cocok kami gua mah. Ah, Pada anak Asanti. tak dakwah lah apa. Nah, penting tak cocok, Tak dakwah, tak dakwah. Indah cocok. Lai pak. Koi onde kapuyok la jambara hari ini ba aku waang. Alu jo pulang juo di speaker misalnya. Siapa lu yo? Dan caliak dari tadi angan duduk jo anak dan kini harilah lari kulo Masa iyo? saya dari kini sugiro ang baranja kalau indah namuh kapalo ang dan bija sampai dari tadi jantung dan lama galaga dan indah katuju punyo minantu biawa. Oi gae muncung tolong dijago taburan sang waden lan dibuenyo bantu adulu ndak pernah mudo ini pernah. saja sagaro batundo onde pak gae mangalo Mari. apa kamari indah Kamari. tahu de apa den sedang bacewek Becewek lah. dan apa curiga pulo dan nanyo mau tak sajo indah ado marese-rese Saya nama tu mah. tadi kan apa ala dan balilakan lambe Dian lah Dian. ditambah pulo kacang ngobui tigo suke Modal ini. tapi manga kini apa kasal mengece tolong lah mengarati apa sakite Pokoknya tidak bisa. Woi pajako yo anak durako kawaden nyoman lawan sajo jawaban haden labia tuo bekoang pasti masuk neraka. oi gae muncung tolong dijago taburan sang waden nanti buenyo Biarang sana. bantu adulu ndak pernah mudo bini sajo sagaro batundo Woi pajako yo anak durako kawaden nyoman lawan sajo jawaban haden. ala pak Jam lawan je jadi anak durako beko. ndak anak apa kada apa Iya ndak untuk apa dosi. atuh Tapi apa tu memilihkan nanancak lebih nentu apa besoknya. Nak jadi laki anak apa tu yo bahaya ba pangkek le pangkek pangkek gini. pakai ya pak Ah, awak dati ya dia pentas. iya orang di bawah Orang tu nonton tu mah. ah kan lah tuh Le ba pangkek le doto. iya banyak pak Honda le do. oton dah cie ndak punya awak Selebihnya punya orang samo je dak bansat mansat tu mau tu mah. Duduk. lah pak Lah jangan ada kek je nyoleh mai doa. Ah. Ikut bantuan kajian.